Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu teman-teman semua dimanapun berada. Ya, saya hanya menginformasikan aja, musim seperti ini musim pancaroba ya, yaitu musim batuk, pilek, demam, panas ya, bahkan radang tenggorokan, sariawan dan sebagainya. Ya, yang pertama di sini saya akan buat ramuan herbal ya, yaitu bahan-bahannya terdiri dari ini batang angsana ya. Ini bisa dipakai 3 kali pakai, artinya dipotong bagi 3 ya. Ada daun sirih 2 lembar dan ini ada binahong ya. Ya, kadang-kadang kalau kita beli jamu-jamu godok juga suka ada daun-daun seperti ini, dan cuman sudah mengering ya. Ya, yaitu pertama ini kita rebus kulit batang angsana ya. Boleh juga dicampur dengan daunnya kalau ada, nggak apa-apa. Direbus setelah mendidih sampai 60 derajat atau sampai 50 derajat ya, 60-70 boleh. Kita masukkan sirih, daun sirih dan binahong ya. Daun sirih ini untuk antiseptiknya, binahongnya ini turun panas ya, demam ya. Ini bisa dan rasa nyaman. Nah, setelah dicampur sudah mendidih ya, air sampai 100 derajat. Kurang lebih 3 gelas ya dicampurnya itu. Nah, seperti ini. Ini baru masih hangat. Baru saya angkat ya. Nah, saya pindahkan ke sini. Ini yang sudah ada, karena ada sisa saya minum. Kita minum. Minumnya itu hangat-hangat ya. Jadi kalau nanti itu di panci itu sudah dingin, bisa kita hangatkan kembali ya. Karena apa? Karena hangat itu nanti tiba-tiba tubuh kita akan mengeluarkan keringat ya, rasanya sepat-sepat, bahkan agak sengar gitu ya. Nah, jadi itu saja mungkin yang informasi yang minim sekali tentang herbal, karena ini sudah coba dari puluhan tahun yang lalu, sering saya coba seperti ini ya. Silakan mencoba dan tidak ada efek samping sama sekali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.